Ko Te Taura Whiri te rōpū e rēhita ana i ngā kaiwhakamāori, kaiwhakapākehā, nō reira he aha tā rātou e pā ana ki te kaupapa i toko ake rā i te Whare Pāremata i te rā nei, he pēhea hoki ō rātou whakaaro ki te kounga o te reo o te hunga kua whakawhiwhia nei ki ngā tohu kaiwhakamāori, kaiwhakapākehā. Kei a Heta Gardiner tēnei pūrongo. He whakamātau i te reo te mahi, ā, hai tā Te Taura Whiri i te Reo Māori, he taumata ikeike ka kakea. Me taumata teitei te kī, ā, e matatau ana te tangata nei ki te kōrero Māori. Kai te tū mārō Te Taura Whiri me te whakahau, te whakatau hoki, he wāriu tā te kaupapa e pīkautia ana e rātou, kia whakamātauria, kia rēhitatia te kounga o te reo o te tangata, me tana pakari ki ngā mahi whakamāori, whakapākehā hoki. Ko Te Hau Mihiata Mason te tumu whakarae o tēnei kaupapa i tōna wā, ā, mā reira te tangata e kite ai i te uaua o te whai i tēnei tohu. Mā tērā ka mōhio ai tātou, ā, e matatau ana te tangata i tana rirotanga, i te rirotanga i a ia, te tiwhikete. Tuia ki tērā, ahakoa mā te whai tohu ki ngā whakamātautau o Te Taura Whiri e whai tūranga whakapākehā te tangata, hei tā rātou kei ia te rōpū ōna ake tikanga, ā, he pērā hoki te Whare Pāremata. Kei te Whare Pāremata āna tikanga me ana whakaratonga, ā, ngā whakaratonga reo, ngā whakaratonga whakamāori, whakapākehā rānei, mā rātou tērā e whakarite ki te taumata e tika ana mā rātou. Me te aha e whai ana rātou i ngā tauira o whenua kē. Mehemea matatau ana au ki te kōrero i te reo Wīwī, kua haere au, kua whakamātauria au, ā, mehemea ka pāhi au, kua kī au, āe, e matatau ana au ki taua reo raka, ā, kua, kua tika taku reo, kua kounga taku reo. He whērā anō tahi te, tā te reo Māori i raro i ngā whakahaere nei. Neke atu i te 100 ngā tāngata kua whakawhiwhia ki ngā tohu o Te Taura Whiri. Heta Gardiner, Te Karere.